Kardom Karbi Anglong, pini neli ako puthot vangthulo nanglitum kelang bom mate kachinghon nai channel Karbi Teach 2.0 along. Lapen aphrangsi kadokave neli video kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Lapen non kelang bom nanglitum la Karbi Teach 2.0 channel along jongsi akimi lang pulote subscribe iktha. Lapen adung het bell arjan ta do-i, dak ta ber pon ikdet tha. Lapen all along set non, la all along bell den, ber den non. Lalo pulote mo non pini neli kaprek kaprek a-video le upload sita nanglitum mobile along nangle daprang-i mate nanglitum video abang kelong daprang-i aphanlo. Lapen neli dak one day ago nanglitum dak thek ponlo la Karbi Teach 2.0. Lasi giveaway anong ekopi si kenangji tangka certificate lapen tangka pen certificate. Lapen kaprek ahormu dak 24 subscriber abang votes nangpidunlo. Lapen maximum dak ke-ong nai nanglitum thek ponlongpo. Tangka pen certificate 75% an do. Lasi nanglitum tangka abang ke ta longpo lapen certificate ta longpo. Lasi lapen neli pini ka, tumi ka-upload a-video along ta nanglitum dak thek ponlo, PM Kisan 11 installment release, PM Kisan tangka kosonsi check po, laso a-video along neli pulo 500 views lelo te neli dak giveaway abang pangchingphitpo pusi pulo. Sitame dak neli kemang dam ateng abang dak views abang vangvedetlo. Sitame non neli nithom inghong chet pen jongsi 500 views vang pulote neli giveaway abang pangchingphitpo. Lasi pini a-video abang ke nanglitum thumbnail mate title along ketheklongpo tahailo, lason thakthak si neli laso video along ta nanglitum aphan than pachini-ikpo. Lasi nanglitum kachini atum ta do-o, kachini tang atum ta do-o si ke-onglo, lapen hala chinine mate karjulongle atum aphansi neli pini abang laso video semar-iklo. Lasi video along le chethan pon nang tangte nanglitum la kaike ason intro abang asap selang-iknon, la intro langdet video le cheng ponphitlo nang. Tangte intro lang-iknon. Lapen nanglitum laso notice abang WhatsApp tame, Facebook tame, mate notice board along tame nanglitum abang theklongpo tahailo. Lasi kachini tang atum si ongpo sitame neli abang son son ni nangthan pachini-ikpo pusi neli laso video abang semar-iklo nanglitum aphan. Lasi chinine atum karjulongle atum do tahailang, lasi kadokave ta pachini nang. Kaprek kaprek adim emthang Karbi Anglong arlo det ta kali, lapen kaprek kaprek adim ta Karbi akhei atum dolang. Lasi nanglitum chinine atum abang aphan neli dak nangpachini pon-ikpo. Lapen aphrangsi nanglitum dak kelang dam nang abang ke la Government of Assam, Office of the Principal, Diphu Government College. Laso Government College ahin pensi laso notice abang dak kepilo, lapen dak notice number ta nanglitum la lang tame, sitame dak clear, la-an abang clear o-e, athema PDF file lalidet si, lapen dak nanglitum thek ponlo la date nang dak 26 April, lapen la theklong notice. Lasi notice along pi pisi tok ma labang neli dak nangthan pon-ikpo nanglitum aphan. Lasi it is for information to all the TDC, lapen even semester, lapen arts, science, commerce student that admission form for the session 2020-23 will be issued and received from 02/05/2022, lapen dak 7/7, lapen 05/2022. Lasi TDC lapen semester lahai atum aphan dak admission abang dak open lo mate ingpu ponlo pusi dak ketoklo, lapen a-date abang ke nanglitum dak starting form kelong a-date abang nanglitum dak thek ponlo, mo achiklo, May achiklo dak tarik 2 pen kejut abang ke dak 7 May 2022. Lasi nanglitum aphan dak details abang ingson son ni dak pachini-iklo. Lasi admission fee mate admission form, oh, sorry, admission form abang nanglitum dak 10 rupees pinangpo. Lapen form ador lo labang. Lapen la 2 number along langdamlote second semester science, arts, commerce. Lapen a-date abang dak May 2 pen May 4 an chodi. Lapen dak 3 number labang fourth semester science, arts, commerce latum aphan abang 05 pen 06 mane arnisi la kapadak, lapen dak 4 number labang sixth semester science, arts and commerce atum aphan abang dak May 7 lapen May 9 an date pilo. Lasi Venue abang for Arts, Science and Commerce lo, lapen new, the counter DGC, ya, chichar o-e, ahormu ba, lapen time abang nanglitum dak theklong, apor ateng pen nanglitum dam nangpo, humri dam-ik nangpo dak 10:30 AM to 2 PM an, lapen note kenangsot lo, student must enclose admit of previous exam 2022. Dak admit card nangpo lapen identity card abang nangpo. Lapen dak memo number lahai hui lo, lapen dak copy, ladak abang unimportant ave. Lasi ning hanghang atum abangke dam pen, humri dam pen nanglitum admission abang endamnon la second semester, fourth lapen sixth semester atum. Lasi pederdepin pen nanglitum damsi kemepo, dak athema dak a-date abang asapso kom hoisi kipiponlo. Lapen nanglitum jongsi arjulonglo pulote karjulongle atum do tahai lang mene, lasi nanglitum laso video abang share iktha. Pachini nang, la chinine atum, lasi nanglitum laso video kelang pen asapso chinipo tahai lo lapen chinipo pusi ning thelo. Lasi non laso channel nanglitum kelang bom alongsi kimi lang pulote subscribe iknon kanghon pen. Jongsi video langmesen pulote nanglitum share iktha lapen like, comment lahai hui abang tingne de si kemepo. Lapen 1K ta kele dapo, la-an nangnelo subscriber de, lasi nanglitum la giveaway ta chipahai ponlongpo. Lasi pini video along mo la-an cholo, lasi dome thakme kadokave ta kardom.